Fi William o Ynys Môn, a dwi'n gwneud cwrs hanes a Gwleidyddiaeth Ryngwladol. Mae'r Hugh Owen, y Llyfrgell Coleg, lle mae hwnna'n andros o handi. Dych chi'n gallu mynd yna mae agorad bob awr dwi'n meddwl ar dydd. A hefyd, os nad ydych chi bod eich eisiau fanna, mae'r Llyfrgell Cenedlaethol jyst lawr lôn. A mae hwnna hefyd yn andros o bwysig, achos ydych chi'n gallu mynd yna unrhyw dro a cael llyfr, unrhyw lyfr. Mae'n gret. Nes i fagu ddordab yn y pwnc yn yr ysgol yn chwechad, nes i wneud cymdeithaseg. Ac o'n i'n meddwl, ond ac yn ei ddordab mewn gwleidyddiaeth a gwleidyddion beth bynnag. Nes i ddod i'r adran ar ddiwrnod agored, a nes i benderfynu dyna nes i wneud. Ddos i'r diwrnod agored yma, a o'n i eisiau dod i Aberystwyth beth bynnag, achos mae gen i deulu sydd wedi bod yma, a dyn o'n i'n teimlo'n eitha saff am y lle. A hefyd o'n i wedi clywed bod yr adran gwleidyddiaeth yma'n un o'r gorau drwy Brydain, pan ddim dod. Dim gwleidyddiaeth ei hun, ond nes i wneud cymdeithaseg, a nath hwnna agor yn llyda fi i wleidyddiaeth a cymdeithas, a o'n i'n meddwl bod yn ddiddorol astudio mewn bellach. Nes i dderbyn ysgoloriaeth gan y Prifysgol i astudio yma. Oedd y pres yn andros o help drwy'r mlwyddyn gyntaf, a hefyd bod fi'n sicrhau cael lle yma a bod dim gymaint o bresur yna fi adeg lefel A. Poen amdano i ngwaladau, felly. Yr adnoddau a'r staff sydd gennych chi yma, dwi'n mynd nabod lot, ond hynny dwi'n nabod maen nhw'n andros o glen. Dwi'n mynd atyn nhw unrhyw dro, a maen nhw'n fodlon helpu unrhyw dro hefyd. Dwi'n gwneud crysiau sydd wedi agor yn llgada fi bob math o bethau. A mae o'n ddiddorol, a dwi wedi gwneud ffrindiau ar hyd y ffordd yn yr adran a allan yr adran.